Oh guys, non abang ke Sunil aphan he, pini he, Sunil aphan duty pajonpo, all the best dei. Non laphan he, duty along an thon bomlo guys, yo. Sunil aphan he, dambomlo yo non yo, Sunil aphan pining dei, duty pajon chengmu pulo yo. Thon non lasi. Oh guys, nangtum ahirjume nangpidun tha dei. Neli nangve pen security jon chenglo puna. An neli pen security jon chenglo neli. Bread company along lo laphan ketang yo. Laphan Bread company along. Light lapen te. Neli tha ahirjume nangpidun tha, Arnam ahirjume. Dei. Dei guys. Nangve security jon chenglo lasi alangliphan he kethon unji pu yo yo ekdom yo. Itum ta sar lo kehang nangji yo nangve abang ke. Yo. Nangve si kejon pos non 8 o'clock te la duty jon nangpo tang ha. Lasi alangliphan thon unlo yo, netum kadokave arleng dopik yo. Sar dan dolo ho atum ta beheni. Yo, nelitum thon unbomlo, neli ta dunbomlo guys. Alangliphan support un nang dei ha. Sunil aphan kethon dun jo. Like, comment, subscribe ke tengne ri noi lapen te follow ik tha dei yo Facebook along. Thon unbomlo Sunil aphan yo. Oh, la pim ta kelanglo. Dambomlo ya, security abang ya. Security sahab abang dambomlo non ya. Nanglang bom dei. Dak lo yo Sunil kam klem yo. Halaso steel gate along. Non anjo lake Bamuni Maidam area lo. Bread company alongsi security klemlo dei Sunil ke. Tung puan abang jili. Puan abang jili, tung yo. Dak lo yo Sunil kam klem yo, halaso steel gate along. Non anjo lake Bamuni Maidam area lo. Bread company alongsi security klemlo dei Sunil ke. Tung puan abang jili. Pini video abang la-anchotlo, nangtum ta kecheng abang ke jut nangkelang nangpo, dei nangtum anta choro lo, kurvangthu lo, lapen te pini video abang la-anchotlo, lasi dai ingtonkok dei ho, kardom.